Бына за все время, да, ведь я как вот вижу, да, ведь, что как, да, кто борется, не борется за Башкортостан, да, ведь. Бына башҡорттарҙы штуклап һанарға можно. Бына шул бер Руслан инде. И ҡайҙандыр анау Илдар брат ҡайҙандыр килеп сыҡҡан инде. И что? Береһе әллә нәрсә һөйләй, береһе вроде по теме һөйләй, но уны ҡолаҡ һалған кеше юҡ. Шулай итеп, был үҙенә үҙе ярыша, теге үҙенә әллә нәрсә һөйләй. Ну, это не дело. Поэтому или улар берләшәләр, или беҙ бөтөнөбөҙ берләшәбеҙ, беҙ күбәйәбеҙ, или вот таким образом мы будем как кошка с собакой. Это, как говорится, несерьезно. Это не борьба за Башкортостан. Смотрите, вот как борются за Татарстан. Хотя бы наблюдайте это, башҡорттар.